Southwest Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Nihin kan relmi Baibal hna chungin thlarau thazaang a hrawmṭi hna u sih. 2026 March nili Baibal Thiang relnak. A voikhatnak Baibal Jeremiah a ngan 18, a hme 18 in 20 tiang. Ra tuah u, Jeremiah hi zeitindah kan tuah lai, i ceih tuah u sih, an ti. Kannih lam a kan hruaitu ah tlangbawi an um ṭhiamṭhiam ko lai. Fim a kan chimtu ah mifim an um ṭhiamṭhiam ko lai i Pathian bia a kan chimtu ah profet cu an um ṭhiamṭhiam ko lai. Ra u law a cungah bia kawl tuah u sih. A bia cu zeihmanh ah rel hlah u sih, an ti. Sihmanhsehlaw a ka raltu hna nih ka cungah an chimmi bia cu ka ruahpiak law ka theihpiak ko. Ṭhatnak hi ṭhatlonak in maw lehrulh a si lai? Nan thinhunnak kha an sinin aa ṭhial khawh nakhnga anmah aiawh in nangmah cu kan nawl i na hmai i ka dir kha philh sawh hlah. Bawipa thawngṭha bia a si. Baibal Thiang relnak Matthai a ngan 20, a hme 17 in 28 tiang. Jesuh nih cun Jerusalem khua lei i a hung kal lioah khan a zultu 12 nih khakha dang ah a kalpi hna i anmah lawngin bia a ruah hna. A thawh hna i, Jerusalem ah ka hung kal lai i Mi Fapa hi tlangbawi upa pawl le phungbia cawnpiaktu saya pawl sinah khan an ka pek lai. Thah awk a si tiin sual an ka phawt lai i Jentail mi hna kut cungah an ka chanh lai. Annih nih cun nichuah capo ah an rak ka ser lai i fung in an ka tuk lai i vailam thiang cungah an ka khenh chih lai. Cun an ni thum ni ah nunter ka si ṭhan lai, tiah a ti hna. Cun Zebedi fapa hna nu kha Jesuh sinah cun a fapa hna he khan a ra i a hmaiah khan a kut in zaangfahnak a hal. Zeidah na duh? tiah Jesuh nih cun a hal i, Siangpahrang na si tikah ka fapa pahnih hna hi na orhlei le na kehlei ah an ṭhut nakhnga bia ka kam law ka duh, tiah a leh. Jesuh nih cun a fapale hna cu, Nan ka halmi hi nan hngal lo, ka din lai dingmi hrai hi nan din khawh lai maw? tiah a leh hna. Annih nih kan din khawh lai tiah an leh. Ka hrai cu a din zong nan din khawh taktak ve ko lai, sihmanhsehlaw ka orhlei ah annih ṭhu seh, ka kehlei ah anih ṭhu seh ti cu keimah thim khawhmi a si lo. Cuka hmun cu ka Pa nih a timhpiakmi hna caah a si, tiah a ti hna. Cu kong cu a dang 10 nih khan an theih tikah unau pahnih hna cungah cun an thin a hung i cucaah Jesuh nih cun an dihlak in a kawh hna i, Vawleicung ah cun nan hngalh bantukin bawi nih a ukmi hna cu a lal in an lal khawh tawn hna i hruaitu hna nih khan an hruaimi hna cu a uk in nan uk tawn hna. Sihmanhsehlaw nannih cu cuticun nan si awk a si lai lo. Nan lak i pakhatkhat nih ngan a duh ahcun nan sinum a si awk a si. Ahohmanh pakhatnak si a duhmi cu nan sal a si awk a si. Cuticun pei mi Fapa hi a si cu rianṭuanpiak dingah ka rat ṭung lo. Mi tampi an rianṭuanpiak awk le annih tlanhnak ca i ka nunnak pek awkah pei ka rat cu, tiah a ti hna. Mah hi Bawi Khrih thawngṭha bia a si. Kum 2026 March thla nili cacawn nithum ni caah Bupi nih a kan timhpiakmi Baibal Cathiang hna cu Jeremiah a ngan 18, a hme 18 in 20, Matthai Thawngṭha Bia a ngan 20, a hme 17 in 28 hna hi an si. Ra tuah u, Jeremiah hi zeitindah kan tuah lai i ceih tuah u sih an ti. Kannih lam a kan hruaitu ah tlangbawi an um ṭhiamṭhiam ko lai. Fim a kan chimtu ah mifim an um ṭhiamṭhiam ko lai i Pathian bia a chimtu ah profet an um ṭhiamṭhiam ko lai. Ra u law a cungah bia kawl tuah u sih, a bia cu zeihmanh ah rel hlah u sih, an ti. Dawtmi unau hna, nihin kan relmi Cathiang hna in thlarau fimnak kan hmuhmi tete hi tawi tein ruatṭi hna u sih. Kan diocese chungah, kan parish chungah, kan peng chungah, kan khua ah Pathian rian a kan ṭuanpiaktu, a kan hruaitu hna zeitindah kannih hna nih kan hmuh tawn hna? Minung cu kanmah duhning in an nun lo tikah an kong chiatnak, an ṭhatlonak chim hi kan i foih tukmi a si tawn. Sihmanhsehlaw midang pakhatkhat an ṭhatnak kawl le an thil ti khawhnak chim le an i dawhnak mi sinah va langhter hi kan i harh ngai tawnmi a si. Pathian thluachuah thawng tein nihin ni tiang kan khua kan ram ah Pathian rian a kan ṭuanpiaktu hna, thlarau lei in lam a kan hruaitu hna, fim a kan chimtu hna, thla a kan campiaktu hna hruaitu tete kan ngei rih ko hna. Kannih hna nih zeitluk in dah man ngei ngai in kan cohlan hna i kan sunlawih hna timi te zong kha ruat ṭhan hna u sih. Zeicahtiah annih hna cu thlarau lei in a kan hruaitu, lam a kan hmuhsaktu, fim a kan chimtu le thazaang a kan petu an si caah a si. Mi hna nih profet Jeremiah cu zeitindah kan tuah lai, i ceih tuah u sih an ti. Profet Jeremiah an zohchuk tikah hi bia, hi ruahnak hna hi an sin a hung chuakmi a si. Amah a um lo zongah a poi lo. Midang pakhatkhat an um ko lai cu te ti ruahnak hi mi hna nih an ngeihmi ruahnak cu a si. Kannih lam a kan hruaitu ah tlangbawi an um ṭhiamṭhiam ko lai, fim a kan chimtu ah mifim an um ṭhiamṭhiam ko lai i Pathian bia a chimtu ah profet a dang zong an um ṭhiamṭhiam ko lai tiah an rak ti. Sihmanhsehlaw atu lio i kan i ngeihmi thlarau lei in a kan hruaitu siangbawi te, sister te, kan pastor te, kan saya te hna hi kannih hna nih kan sunlawih thiam hna lo i an chiatnak lawngte kan kawl, an ṭhatlonak lawngte chim kan i zuam a si ahcun, kan ngiar hna peng a si ahcun kan cungah thil ngaihchia a tlung khomi a si. An chim ṭheo tawnmi cu mi pakhat le pakhat taza an i cuai tikah taya tuci pa nih chikkhat te ah bia a khiak colh tawn lo ee ti a si. Caan saupi lak in, kum saupi lak in, chawva tampi an dih tiangin duhsah tein pakhat le pakhat cungah zeitluk in dah i remnak a ṭhat a sunlawih timi kha theihternak hnga ding caah biakhiahnak caan kha saupi an lak tawn ti a si. Zeicahtiah fim chimh an duh hna caah a si. Pakhat le pakhat i mawhchiat le tazacuai cu thil ṭhalo a si, hmailei ah tuah ti hlah u ti fimchimhnak fimchimh an duh hna ruangah a si tiah an ti tawn. Thlarau lei zong in a kan hruaitu hna kha kannih hna nih bia ṭhalo, ruahnak ṭhalo in kan ruah sual hna a si ahcun zeizong vialte uktu, bia a ceihtu Pathian nih fim deuh hna seh, pakhat le pakhat i dawt hi zeitluk in dah a ṭhat timi zong hi thei hna seh tiah caan saupi lak in Pathian rianṭuantu hna kha kan sin in an lak sual a si ahcun ahodah kan caah thla kan campiak lai? Ngaihchiat caan, lunglawmh caan ah ahodah kan caah Pathian sinin thluachuah a kan halpiak lai timi zong kha ruat thiam hna u sih. Cu si caah kan ngeihmi tete Pathian rianṭuantu hna hi sunsak thiam hna u sih. An man ngeihnak hi hmuhpiak thiam hna u sih. An caah thlacam piak hna u sih. Minung cu ahohmanh a tleimi kan um lo. Pathian rianṭuantu hna siangbawi, brother, sister, saya hna zong, pastor hna zong minung an si ve caah thazaang dernak te he a nungmi an si ve. Kha thazaang dernak te khan luatnak teinak an hmuh khawhnak hnga ca tu ah khan Bawipa sinin thlacam piak hna sih. Thlarau rianṭuantu an si caah thlarau lei in hruaitu an si caah thlarau lei in rian a kan ṭuanpiak chinchin khawhnak hnga caah tiin an caah thlacam piak hna sih. Tukforhnak an tei khawh nakhnga ding caah khan thlacam piak hna sih. Cucu kannih pakhat cio i kan rian a si. Ra u law a cungah bia kawl tuah u sih, a bia cu zeihmanh ah rel hlah u sih tiah mi hna nih Jeremiah kha an rak ti. Kannih hna nih kan hruaitu hna kha an cungah bia kan kawl sual, bia ṭhalo kan chim sual, bia ṭhalo kan foih sual, kan puh sual hna si ahcun atu i kan chimmi Ṭaya Tuci pa nih fimchimhnak caah tiin caan saupi biakhiah loin kan chawva dih tiang siseh, lungdongh tiang a chiah hna bantukin kannih hna zong Ṭaya Tuci vialte lak a lian bikmi Pathian nih lungdong lak in hruaitu pek loin kan um sual si ahcun kan ca thlacam piaktu hna, rai a kan thawi piaktu hna an um sual lo a si ahcun ngaihchia kan si sual lai. An ca tu ah khan thlacam piak hna sih, pakhat le pakhat i daw i rem tein um khawh kha i zuam zungzal hna u sih. Thawngṭha bia Matthai a ngan pakul a hme hlei sarih ah Jesuh nih cun Jerusalem khua lei i an hung kal lio ah khan a zultu pahleihnih kha kaa dang ah aa kalpi hna i anmah lawngin bia a ruah hna, tiah a ti. Bawipa nih zultu hna kha anmah lawngin bia a ruah hna. Kaa dang te ah a kalpi hna i bia a ruah hna. Zei kong dah bia a ruah hna? Mipa hi tlangbawi upa pawl le phungbia cawnpiaktu saya pawl sinah khan an ka pek lai, an ka pek lai i thah awk a si tiin sual an ka phawt lai, tiah a ti. Thah awk a si tiah sual an ka phawt lai. Thaizing kip tu ah zei kan ton hnga kan thei lo. Minung kan si, kan ruahnak hi limit te a ngei. Cusicaah thil kan hmuh khawh lomi harsatnak kan ton te hnga dingmi hi Bawipa nih a kan hmuhpiak cia dih cikcek ko. Cucaah kaa dang tiah i kalpi in zultu hna a cawnpiak hna bantuk khan hi bantuk thaizing kitu lei ah harsatnak thil i theih sualnak te a hung um tikah nan ngaihchia hlah u, nan lungdong hlah u, pakhat le pakhat zong sual i phaw hlah u. Jesuh nih keimah cungah zumhnak ngei u, cun ka Pa cung zongah zumhnak ngei u tiah a ti bantukin Pathian bia cung te ah khan zumhfek tein kan um si ahcun hi ṭhatlonak hna, ngaihchiatnak hna, tukforhnak hi tei khawhnak thazaang kan ngei ko lai. Pakhat le pakhat sual i ngaihthiam timi cu thlarau fimnak a si. Hi thlarau fimnak hi kannih Khrihfa vialte nih kan tuah khawhmi rian te a si ko. Hi thlarau fimnak hi kan zulh khawh a si ahcun i ngaihthiamnak, sual i ngaihthiamnak, pakhat le pakhat i theihpiak thiamnak timi fimnak te kan ngeih a si ahcun kan parish chungah, kan community chungah, kan innchungkhar chungah, kan khua kan ram ah lawmhnak, daihnak a um ko lai. Cu si caah aho ho kan si zongah Pathian hmai ah a fanu a fapa dirhmun ahohmanh kan i thleidang hleng lo. Kannih cu Pathian sin a thluachuah a herh zungzalmi thluachuah hal dingin a sinah a panh zungzaltu fanu fapa kan si cio ko hna timi te kha i theih bu tein pakhat le pakhat caah thla a campiak hna u sih, thazaang i pe hna u sih, Pathian sinin ngaihthiamnak thazaang zong kannih hna nih hal hna u sih. Kan thlarau caah himnak a kan pe khotu hnga dingmi Pathian sual ngaihthiamnak zong kannih nih kan conak hnga ding caah pakhat le pakhat i rem te le daw tein um khawh i zuam zungzal hna u sih. Nan dihlak in Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. March thla nili cu Catholic Bupi nih Mithiang Kashmir puai a kan tuahter bangin amah kong he pehtlai in kan rak ngainak caan a si lai. A hmasa bik ah Mithiang Kashmir min a pumi Catholic Khrihfa nan dihlak Happy Feast Day tiah RVA Hakha in nan kut kan in tlaih hna. Saint Kashmir 1458 in 1484 tiang a thiangmi Poland ram zohkhenhtu Saint Casimir cu 1458 kum ah a chuak i Casimir siangpahrang pathumnak fapa pakhat zong a si. Siangpahrang inn ah fimnak a rak cawng nain thlacamnak rawl ulhnak hna lawngah a nunnak a hman. A hleice in Nu Mary kha aa bochan caah Nu Mary thangṭhatnak in a min a thangmi Casimir i hla Hymn of Saint Casimir kha a rak phuah. A dinfelnak le a peksiannak ruangah mi tampi nih sifak hna khamhtu tiah an rak ti. 1471 kum ah Hungary ram siangpahrang luchin kha an rak pek tikah a pa nawlngeihnak in a cohlan. Ram kha a uk lai caan ah siangpahrang fapa pakhat nih a nawlngeihnak chuh dingah a ralkap bupi he a rak zuamcawh. Thisen luanhmi raltuknak kha a rak duh lo caah Poland ram ah a rak zaam ṭhan i a dik lomi ruangah zeitikhmanh ah hriamnam ka tawng lai lo tiah chiat aa serh. Siangpahrang Frederick pahnihnak fanu nih amah he i ṭhit-umh dingin a lemsawi nain Casimir nih a thiannak pahrang kha a rak kilven khawh. 1484 kum kum 20 kum ruk a si ah Casimir cu a chia tukmi TB zawtnak nih a rak chawnh ve. Villa khua i a ummi St. Stanislas biakinn ah a nunchung a rak sakmi nifatin Nu Mary sinah Daily Song of Mary tiin a ṭialmi cahnah he St. Casimir cu an rak vui. Atu cu kan fimthiam lawngah kan ṭhangcho lai timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Sangphaw kong. Sangphaw an rak cin hmasanak cu Africa tanglei le America ram le India tiluk ah an cin hmasa hna tiin ruah a si. Cin khawhnak hmun hna cu a lumnak khoika hmun paoh ah cin khawh a si. Kawlram hmun kakip cin khawh a si i Lairam zong ah cin khawh viar a si. Sangphaw ahhin a nu, a pa, a nu he a pa he aa kepmi tiin phunthum a um. A nu kung in a tlai i a pa kung in a tlai lo. A nu kung le a nu le a pa ai cawhmi kung lawnglawng in an tlai. Pakhatnak ah a pa kung kong. A pa kung cu tuante ah a par. A par neng kha a chuak i cu a neng cu an par ṭhup i a tlai. A thei a um lai lo. Asinain a par donglei riampiak law a pa par karlak ah a nu par ah ai thleng lai i a thei fatete an tlai kho ve ti a si. Pahnihnak ah a nu kung. A nu par lawng a par tawn i a thei a tlai khawh nakhnga a dang a pa kung in a par i a ummi a ci a par kha a nu par ah khawhhnawh tuah ahcun a thei ṭha a tlai. A nu le pa kep in a ummi kung. A par a par tikah kha a par cungah a nu thil le a pa thil an um i hi phun hi tlai a duh ngaimi phun a si. Sangphaw cu a lumnak hmun hi a duh. Kawlram ah pe thongthum chungah cin khawh a si ko nain khuasik caan vur a tam i a kih tuk ahcun a kung an thi ṭheo. Sangphaw cu vawlei ṭha a duh. Vawlei ṭha vawlei vuat buanphuat vawlei ah a ṭha cem. Tiah ai dilnak hmun le chuntlung vawlei le vawlei sen ah a ṭha duh tuk lo. A ci erh ningcang, erhnak kiang tuah zongin siseh, plastic dur in siseh a phunphun in erh khawh a si. A kiang ah siseh, plastic dur ah siseh nawn ṭha, vawlei ṭha na rawn lai. A ci na thlak tikah thuk tuk in na thlak ahcun a ci an thu lai i a keuh a ṭha lai lo. Erhnak in thlakhat le a cheu in thlahnih hrawng a rauh tikah bunh khawh a si. Ti ai dil lonak hmun kha na thim lai. Khurkhat le khurkhat, pe riat le pe 12 hlat in na tuh lai. Khur na cawh tikah pe khat le pe khat thuk in na cawh lai. Khur chungah cawek siseh, thinghnah rop nawn siseh, vawlei ṭha na rawn lai. Kung khat le kung khat pe riat le pe riat hlat in na tuh ahcun ekah pakhat ah kung 6 le kung 80 a tlum lai i pe 12 pe 12 hlat in na tuh ahcun kung 300 le kung khat ai tlum lai. Na tuh tikah saṭil minung nih pah lo dingin le thli nih thluk lo dingin thing na bunhpiak chih lai. A nu kung 20 ah a pa kung khat lengmang bunhpiak chih ahcun a tlai a ṭha deuh ti a si. A kung zohkhenh ningcang. Na cin hnu zarhkhat hnuah a kung a thimi a um ahcun a dang na tuh ṭhan lai. Na tuh hnu zarh hnih chung ti na toihpiak lengmang lai. Belh thlawhpiak le a kung vorhpiak kha tuah lengmang a hau. Dawm pek dan. Na tuh hnu thlaruk a rauh hnu ah khur khat ah caw ek, thinghnah rop, nawnpi pali in pariat pek a hau. Ekah pakhat ah urea pawng 120, super pawng 240 le protes pawng 240 pek a hau. Cozah dawn na pek tikah tivuai tein toih ding a si. Magnesium dat a bau ahcun a hnah rau lai i a thei a thlum lai lo i a thaw fawn lai lo. Cutiin magnesium dat a bau ahcun magnesium sulfate kha ti in na nawn lai i a kung a hnah na kahpiak lai. Butnu thlali in thlang ah a rauh tikah an par i a theitlai hram aa thawk. Kum thum tiang a theitlai a ṭha. Kum khat ah pum 50 in pum 100 tiang a tlai kho. Pe riat le pe riat hlat in na tuh tikah kung khat ah pum 70 a tlai ahcun ekah pakhat ah pum 47,600 a tlai kho. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.